Йымыжа марий йылмым арален кодымаште ынде икмыняр ий самырык ӱдыр Наталья Венина тырша. 230-шо ийыште тудо марий йылме дене икымше онлайн-школым почын. У форматан школыш мланде шарын тӱрлӧ верже — Америка, Австралий, Германий, Россий гыч кумылан-влак ушненыт. Ик эн тыршыше тунемше-влак коклаште Санкт-Петербург ола гыч Лариса Арламова. Ну, Ларисалан лач марий йылмым тунемаш тиде ситыше лийын огыл. Тудо тиде марий йылмым ала-кушко кучылтнеже ыле. Вот, шуко тӱрлӧ проектым шонен. Вот теве тыге ӱмаште, февраль тылзыште, тудо вашлиялтын Франк дене. Илья Михайлович Франк дене. Илья Франк — чапланыше руш шымлызе, кусарыше, филолог. Йот йылме-влакым тунемме шотышто ятыр книга ден статьям возен. «Метод чтения Ильи Франка» йӧнлан эҥертен, 201-ше ий гыч Российыште йот йылмыла дене книга-влак савыкталтыт. Мутлан, 231-ше ийыште гына 63 йот йылме дене возымо 190 книгам кусареныт. Тиде чот эре ешаралтеш. Тыгай методым йӧным шонен луктын, текст налалтеш, мутлан, ме кызыт марий йылме нерген кутырена гын, вот марий текст, тудым изи ужашлан пайлена, вара тиде текстын уже официальный кусарымашыже уло. Вот тиде оригинал манына, марий текст, да оригинал руш текст. Вот нунын коклаште ме кылым ыштена, кузе марий йылме гыч руш йылмышке кусаралтын. Тидлан ме кажне мутшым кусарена манаш лиеш. Вот теве тиде метод, тиде йӧн полша марий йылмым тунемаш тӱҥалше-влаклан, кузе марий текст рушыш кусаралтеш, тиде нунылан пеш сай йӧн лиеш марий йылмым тунемаш. Кеч кусарашлан произведений шуко, Лариса Арламова ден Наталья Венина Майоров Шкетанын «Опой кува», «Ече», «Радио шойыштмаш», «Сӧсна поминка», «Парашют» ден «Коман мелна» ойлымашыже-влакым ойыреныт. Лариса шуко шонен, могай текст-влакым кучылташ, марий йылме текстым могайым налаш. Но тыште ме вашлиялтынна тыгай йодыш дене авторский права. Вет кажне текстым огыл налаш тыге кусараш лиеш. Тыгай текст кӱлеш, кудыжо тыгай яра кучылтмаште манаш. Вот мутлан Андрей Чемшев Ларисалан ойлен, теве тыгай текст-влакым налаш лиеш. А тиде текст-влак Шкетанын ойлымашыже, мыскара ойлымашыже лийыныт. Вот, садлан книгажат маналтеш «Марийский с улыбкой». Молан манаш гын, ойлымаш-влак тыгай мыскара сынан улыт. Кызыт ме могай ешыныште улына, тиде текстым кусаренна, текстым редактирленна, да пуэнна тиде текстым ончалаш, тудым кузе печатлаш лиеш манын, да мынь вот тыгай эше книгаже уке, но тудо ышталтме ешыныште. Тугеже ӱшанен кодына, 232-шо ийыште книга шӧрлыкна черетан у, оҥай да пайдале савыктыш дене пойдаралтеш. Мо-гынат, Марий Элыште тыгай йӧн дене кусарыме книга тымарте лийын огыл.